Twite na mbere na nteto ingi, nandi Professor Jacob Kaimenyi nariritie wega bwa mugambo jwa Kimiru kuriukua na kumenyerwa jutikarime buru akiaria kagita karia bagutirimanite na akuru bangi ba Kimiru baria baguchita mugwe kuma kaunti ya Meru na Tharaka Nithi, na augite kinya kuri na bata ya mabuku jamaingi ja Miru kwandikwa kenda mugambo juju jwithirwa jugikarua. Muthuri Muriuki gatumenyithia. Ni gikundi kiria gitongeretwe ni Professor Jacob Kaimenyi, gikundi kiotegera mantu jontwire ajendene kaunti ya Meru na kaunti ya Tharaka Nithi, aria bombite utirimana na agwe ba kaunti icio ijiri, na kio kingi ni kenda kwaraniria uria bakethwa bagicokia unturo bwa Mumiru. Nandi agwe batwi nabo baumite au ndauga kuuma Thuchi mwanka Ntonyiri, ka tukuuga naarua baatwi kuuma nandi turenda gwita mashinani, na ngugi iu nio tugaita tugwatanite mbega kwa mbega na antu bonthe, mono baria batwitaga nchamba cia untwire bwetu, baria bathomi kana ikundi mwanya mwanya. Mumiru augaga kwaria ikwendana. Kureta atongeria ba antu bara betagwa agwe, bara bagwatithanagia mugongo kuuma Thuchi mwanka Ntonyiri, tuja kwariria uria tugacokia ruuji mukaro. Aana betu batikumia untwire bwao, kinya baria baingi betu nabo bamwe batigire untwire bwao. Na Kuringana na Kaimenyi, augite kinya kugwirua kwawe ni kumenya ati kaunti ya Meru ikethirwa ina kiumia gia ukunguira mantu jegie untwire. Tukethirwa kwina Culture Week mweri jwa December, ni nkwigua jai mantu jamega mono, nikenda tutirimane, turijanire, twaranirie, twine, kenda antu betu bona twina, rimwe antu bamwe bathugania Meru batije kuina, no augire uu? Bakiuga nandi buria bwa bata ni gutigira aana bagwitana mantu jegie nthoni njega, na kinya gutigira mauku ja kwandikwa na ruthiomi rwa Kimiru. Athomi betu batije Kimiru. Itukwenda kureta athomi bonthe amwe na mauku jaria jaandikitwe iguru ria Kimiru, tuumba kujerekania na bo bongwa bomba jaandika kinya na Kimiru. Makiria mono nontu mwikarire yetu ni ithukite mono. Ciana itikumenya methe, ana nkinya ngurano nini ngurana muntu na mwarwa ng'ina. Kwogu tugacenjie mikarire tumere mau ni makosa. Untwire bwetu bubwega mono. Tutiburi kwithirwa twi tayari kwenda kwinyiria uturire bwa antu bangi ba kuuma Uraya, indi tukorirua utwire Miru. Muthuri Muriuki, Weru Weekend, Mutejo wa Kangangi.